að setja inn Q&A. Ég hef aldrei gert það. Ég ætla bara að byrja að svara spurningunum sem eru komnar. Ef þú gætir farið aftur í tíman til að breyta einu, hvað væri það þá? Sko, ég myndi held ég ekki vilja breyta einu. Læra bara frekar af því ef maður gerði eitthvað klaufalegt. Ef mér dettur eitt í hug. Ég hef kannski hægt að fara varlega með kaffibollar minn hann í morgun. Ég veit ekki hvernig ég fór að þessu. Ég veit ekki hvernig ég fer að þessu því þetta gerist reglulega. Ég er flókið að leita til Svíþjóðar. Sko, ég myndi ekki segja að vera flókið en það er vesen. Ég skilur, maður redda sér alveg. En bara Svíarnir eru svo ótrúlega ferkantaðir og reglurnar eru mjög miklar og þetta er alveg pakki. En ef ég gat það þá getur þú það. Hérna segir ein, það er mjög gaman að fylgjast með þér og myndirnar þínar eru svo fallegar. Takk. Jæja, maður. Það er falleg stund. Þetta er yndislegt. Hvað fékk mig til að byrja vloggið? Þá var ég, sem sagt, ég fór í heimsreisu og þegar ég kom heim úr heimsreisunni þá var ég bara, ég þarf að skrifa um þessa reisu. Þarf að skrifa um þetta ævintýri sem að ég fór í. Þannig að það er ástæðan fyrir ég byrjaði að blogga og þetta var svo gaman og fór í gegnum þetta allt saman. Og út frá því til dæmis þá fór ég skemmtilegt verkefni með Kilroy, þannig að þið getið fundið heimsreisuna mína á Kilroy heimasíðunni. Og YouTube, það var bara því að mér langaði að gera eitthvað meira skemmtilegt. Og þetta er svo ótrúlega stórt í Svíþjóð og ég er að fylgjast með svo mörgum í Svíþjóð og mjög mikið að hafa blogg á YouTube og náttúrulega bara skemmtilegt að vinna í vídeoum. Ég bara ákvað að prófa mig áfram og ég bara elska það. Það er svo skemmtilegt og ef maður horfir tilbaka, þú veist, þá er maður alltaf að pæla í minningum. Að taka Brynjudalinn. Veitum ekkert hvort þið séum að fara réttu leið. Og svo glemdi ég þess að taka heima á myndavélinni. Hún deyrir eitthvað núna. Hún er alveg að deyja. Og það er heima og ég er í sveitinni. Og já, ég er með hár. Það er á nýstu. Ok, jæja. Nú erum við komin tilbaka. Við vorum í Brynjudal í smá göngu, ég og mamma. Ég ætla að halda fram. Hvað eru framtíðarplönin hjá þér næstu 5-10 ár? Ok, þá er spurning. Það veit ég ekki. Veit það einhver? Jú, ég væri alveg til í að eftir 5-10 ára að vera bara líða vel. Við erum komin með kannski fjölskyldu og í góðri vinnu. Kannski eitthvað sem ég gerir sjálf. Það veit ég ekki. Það er ekki að ég get ekki. Hvers saknar er mest með Svíþjóð? Eins og er, þá finnst mér bara vorið það besta í Svíþjóð. Það er svo geðvikt. Það er samt, þú veist, það er ekki ofheitt og það er ekki kalt. Maður getur sitt út með kaffibollan, maður getur verið í sólbaði og maður getur gert skemmtilega hluti. Það eins og hér þá er þetta bara svo mikið gluggaver. Þú veist ekki að fara út á stuttbuxunum í sólina, sko. Líka bara svona, þú veist, það sem maður saknar við Svíþjóð er náttúrulega bara, maður er bara búin að búa þarna í 2 ár núna og svo mikið sem hefur gerst til dæmis í mikið nýtt í mín lífi eftir að ég flutti til Svíþjóðar. Og svo skrýta að vera að fara frá því. Að maður lærir tungumálið og maður kynnist nýju fólki, nýju vinum. Við lærum að búa 2 bara, ég og Tómas. Já, maður er auðvitað að fara úr því að vera ná heimili saman yfir í smá svona eins og þetta sé skref tilbaka þó það sé þetta ekki. Þetta er bara tímabundið. Já, ég sakna bara þess svona að vera einhvern veginn með heimili og bara ég elska Svíþjóð, elska Vesturós og mér leið mjög vel þar. Er erfitt að fá vinnu í Svíþjóð? Ég sótti mjög marga staði og það var tók alveg svolítið tíma að fá vinnu. Tók svona 1.5 mánuð. Ég var bara að dúla mér. Maður þarf bara að vera jákvæður og bara ekki vera dómharður. Ég var ekkert með neina kröfur. Ég var að sækja á kaffihúsum, veitingastöðum og hótelum, alltaf fimmingafélag og alls konar. Þannig að maður á eiginlega bara að vera opinn fyrir öllu og ekki vera picky. Tekur það langan tíma að læra sænsku? Nei, það tekur ekki langan tíma. Ég byrjaði sko að nota Duolingo. Það lærir maður svona basic. En svo er bara hlusta podcast og auðvitað getur ekkert bara fara strax og hoppa í að hlusta á einhverjar umræður. En byrjaði ég kannski að fara til eitthvað svona læri podcast þar sem maður getur lært sænsku bara gegnum. Þetta endurtaka eitthvað svona setningar og orð og svoleiðis. Og horfa á þætti með texta frá minni reynslu. Þá lærði ég mest á því að vera að vinna. Af því að þá ertu í kringum fólk og þá er pressa á að þú talir. Af því að það eru kunnar að tala við þig. Og þú heyrir sænskuna bara allan daginn. Alltaf bara reynir úrslega mikið á fyrst. Þú veist, maður kemur heim dauð þreyttir út af því að það eru allir að tala nýtt tungumál. Og þú veist að reyna að fylgja eftir og reyna að ná. Maður alltaf bara, hvað er þetta? Bara vera forvitin og spyrja. Og vilja borða. Borða og fyrir styrtu. Svo svara ég mér á. Ég veit ekki hvort að myndavélin mun deyja, en annars tala við ykkur á morgun. Ég er komin í bæinn. Hei. Heyrðu, höldum áfram með spurningana. Eurovision, yay or nei? Ég segi yay og nei. Hvað ertu að horfa á núna? Ég er að horfa Jane the Virgin. Sorry, horfa á YouTube. Ég er nýbúin að horfa á Unorthodox. Það varu, ó, mæli alveg með þeim. Þetta eru bara 4 þættir. Þurinn á Íslendingum og Svíum. Og ég myndi segja að Íslendingarnir eru mikið svona tillagari og síðan er mjög fergandaðir. Þannig upplifi ég síðan alltaf.
Mjög svona, auðvitað ekki allir, en margir. Hérna ein hérna á ensku. What's the best way to start the day? Og ég skal sko segja ykkur það. Það heitur kaffibolli, helst upp í rúmi, eða upp í sófa, undir teppi eða seng og bara slaka. Vakna aðeins fyrir til þess að geta allt góða stund með kaffibollanum. Æ, nú þetta á ensku og nú get ég ekki svarað ensku. Hvernig eitthvað eru myndina hennar þannig að þeir passi allar saman á Instagram? Í fyrsta lagi þá nota ég sama filter alltaf, eða preset kallast það á Lightroom. Og svo nota ég app sem heitir Preview og þar get ég stillt myndunum saman og þá get ég búið til þema eða séð hvernig myndina passa saman. Ég reyni að hafa svona mynd af andliti, þú veist mynd af einhverjum og svo næsta mynd eitthvað flæðið, þú veist, eitthvað af mat eða af kaffibolla, yfirleitt kaffibolla. Og það ógeðslega sniðið til að sýna ykkur kannski bara. Þetta sem sagt preview appið og ég get, við horfum á, hérna þá erum við, þú veist, ég get geymt fullt af myndum og svona, ok, ég er að pæla að posta þessu næst og þá get ég dregið hana hér til að sjá hvernig það kemur út svona í heildina. Slægt að sýna ykkur þetta svona. Þannig þá kemur þessi hér og þú veist hérna sjáu þig hvað ég reyni að þú veist hafa flæði skilur að ég aðeins og eftir hérna sjálfur mér hérna. En þú veist, svo til dæmis er svo ég var með, þú veist hérna kaffibolli, hér er hérna vesturós, þú veist þannig er alltaf svona, ég veit ég, ég vonaði skilið hvað ég var að meina. Og alltaf líka gaman að ef hann ennir að pæla í fítinu þínu en þetta er ekki það mikilvægast í lífinu. Go to dinner eða top 5 dinner ideas, vantar hugmyndir. Mér átti líka að höfum þig. Ertu að plana einhverja ferð núna? Sko, fyrir utan ferðana sem ég er að fara núna, ég er að fara til Svíþjóðar, heim aftur, klára að græja dótið og flytja. Við erum ekki að plana neina ferð, en við erum svona með í huga hvað er næsti áfangastæður verður. Það verður vonandi bara stæðurinn sem við flytjum á eða til. Hvernig er kostnaðurinn til að leiga íbúð? Það fer náttúrulega bara algjörlega eftir hvar þú ert. Ertu að hugsa í Svíþjóð? Ef þú ert í Stokkólmi þá er það miklu dýrara, ef þú ert miðsvæðis þá er það ennþá dýrara. Ætlar að vera aðeins útfyrir eins og ég og Tómas erum aðeins útfyrir, þannig að það er eiginlega bara frekar ódýrt. Við fengum bara mjög, þetta var sko sem sagt pakki sem fylgdi með skólanum, þannig að við búum í svona stúdíó íbúðum mjög sætum og litlum, mjög litlum 23 fermetra. En ég mæli með að þú veist, ef þau komist inn í skóla að þá hafa samband við hérna skólan og þau geta komið með einhverju sniður hugmyndir fyrir ykkur. Þetta var ótrúlega næs af því að það fylgdi sem sagt allt með íbúðinni. Það fylgdi wifi, það fylgdi rafmagn, það fylgdi, þú veist, allt, hvað sem var, vatn, jú. Þannig þurftum ekki að pæla því, sem var mjög gott. Þannig að tjekka því áðurum að þið gerið eitthvað. Og svo mæli líka með að tjekka ef þið eru að flytja til dæmis til Svíþjóðar, þá getið þið farið inn á grúppu sem heitir Íslendingar í Svíþjóð eða eitthvað, eða Íslendingar í Stokkólmi. Og þú veist, það er haldið til svona grúppur allstaðar. Svo getur þið bara að posta, bara hæ, bara mig vantar að finna stað sem langar að eiga heima í 6 mánu eða þú vilt búa í 6 mánu eða þú vilt búa í ár eða meira. Bara hafið þið, þekkið þið einhvern, þú veist, það er magna hvað fólk vill hjálpa manni. Það vilja allir hjálpa og það er ekki nema að spyrja hvort að við hafum valið land áður en við fórum eða hvort að planið var alltaf að flytta Svíþjóðar. Nei, planið var ekki, við vorum að skoða Spán og ég veit ekki, og með hvernig brotin fyrir öllu. Hann vildi bara læra einhverstar annar staðar en hérna heima til að bara upp á það að geta, það að bæði getur verið ódýrara og líka bara langa ekki verið á Íslandi. Eiginlega fara í betra veður þar sem hann geti safnað auðveldlega flugtímum. En hann bara komst inn í skóla og við stökkum bara á það og okkur vel að fara til Svíþjóðar. Þannig að þetta gekk rosa, þetta gerðist mjög hratt sko. Komum heim úr heimsvísun í maí og fluttum út í ágúst. Þannig að þetta var alveg svona, hér er alveg geranlegt að búa frá allri fjölskyldu. Okkur langar að flytja út í 6 mánuði með eitt barn. Það er 100% geranlegt. Það fer náttúrulega eftir hvert ykkur langar að flytja, en það er alltaf geranlegt. Alveg sama, jú, kannski ef þetta er fólk til Ástralíu, þá er það kannski hans flóknara að fara bara í 6 mánuði. En ég meina, það er alltaf geranlegt og ég hvet alla til að prófa það. Og ekki ofhugsa þetta. Leita sér hjálpar, finna sér Íslendingarnir kring, fá tips, þú veist, af því að það er ekki eins að flytja kannski til Svíþjóðar og til Spánar, eða til Ástralíu eða til Bandaríkjanna. Þannig að þú veist, það er mismunandi kostnaður og alles. En það er 100% geranlegt og þetta er alveg ótrúlega dýrmætur tími að prófa að fara einhvert, prófa eitthvað nýtt. Þessar minningar er eitthvað svona sem þú mynd aldrei gleyma. Og ef þú gerir þetta ekki núna eða eftir nokkur ár,
þá átti alltaf eftir að sjá eftir ég hafi ekki gert það. Þannig að ég segi bara do it og það er gerðanlegt. Hvert langar ykkur að prófa að flytja næst? Það er leyndamál. Af því að mér langar ekki að segja eitthvað sem er ekki frá að gerast. Já, þannig að það er alveg leyndamál. Það er mikil pappir sem tók langan tíma að komast inn í kerfið með kennitölu og bankareikning og þannig. Já, það tók langan tíma. En alveg gerðanlegt, þetta er bara smá hausverkur. Þetta græjast og gerist á endanum áður en þú giftir þig. Okay. Ég er komin til Vesterós. Búin að klippa mér hárið og ætla að klára að svara þessum spurningum sem að ég er að taka alltaf langar tíma. Áfangastæði sem þið langar að heimsækja. Sko, mér langar ótrúlega mikið að fara til Indlands. Mér langar að sjá Taj Mahal og mér langar að fara til Ástralíu og mér langar að skoða meira þar. Þegar ég fór til Ástralíu þá fór ég bara til Sydney og ekkert annað. Við vorum bara í tvo daga eða eitthvað. Og líka mér langar að sjá Petru þarna í Óman. Hvaða landið er uppáhaldslandið þitt og hvers vegna? Það er ekki hægt að velja uppáhalds. Ég held að það sé ekki hægt. Út af því að, þú veist, minningarna mínar voru oft auðvitað, þú veist, hversu fallegt landið var og okkur svoleiðis. En bestu minningarnar er yfirleitt, þú veist, þegar þú ert með góðu fólki, ef þú kynnist nýju fólki og gerir eitthvað skemmtilegt sem að þú upplifir sem góða minningu. Það svona stendur oft yfirleitt upp úr og Bali bara stendur svo hátt upp úr, þótt að Afríku, ævintýrið og allt bara, þú veist, það er bara svo mikið sem við gerum gaman. Íslenska mín, sko. Eigum að segja Svíþjóð? Ég elska Svíþjóð. En ekki kannski endilega það sé uppáhaldsland til að ferðast til, en það er mjög gott að búa hérna. Það er mjög mikið verið að spyrja uppáhaldsland. Ég myndi segja Bali, ég myndi segja Bali. Ég veit að boring örugglega út af því að það er svo margir sem hafa farið þangað, en það er eitthvað við Bali. Það var bara einhver stemning, þú veist, við fórum hann í surfkampið. Ég mæli ótrúlega mikið með því, ég fari í surfskólan. Af því að það er kynnist svo mikið fólki og við lentum á bara besta hóp í heimi. Og ég myndi 100% gera það aftur. Þótt að ég var ömurlega að surfa og ég var ekki alltaf til að vakna eldsnemma morgnana til að fara að surfa. Ákváðu þið strax að kaupa ykkur bíl úti? Ég ætlaði ekki að kaupa bíl. Ég var alveg á því að vera ekki með bíl. Notaði að mér langaði bara að hjóla, labba og allt það. En Tómas vildi bíl og hann kom eitt kvöldi heim með bíl. Og ég er ekki að djóka. Hann hringdi í mig og var bara, Arna, komdu út. Þá var hann bara með rauðu þrjuminn okkar sem er mögulega að koma með okkur til Íslands. Okkur þykir mjög vænt um hann bíl. Var mikill startkostnaður, húsgögn og slíkt. Mistökin okkar var að við keyptum allt nýtt næstu. Þannig að ég mæli ótrúlega mikið með að fara í svona second hand, þú veist, eins og Mirrorna og svoleiðis. Eða jafnvel að skoða á Facebook að þetta verið að selja svo mikið eins og núna. Núna erum við að selja allt og það er svo mikið fólki til dæmis núna að flytja hingað inn í íbúðnar hér og þá vilja þeir alltaf bara fá húsgögn og nenna kannski ekki að setja upp einhver húsgögn. Það er miklu ódýra og algjör óþarfi að vera að kaupa nýtt, sko. Hvaða stjörnumerki eru þið? Sko, ég er bogamaður og Tómas er krabbi. Hvað er það besta við Tómas, sko, er það mest? Svona, ég myndi segja þetta að vera svona pirrandi við Tómas. Sko, besta við Tómas. Ég veit alveg hvað það er bara ráttu mikið. Hann er með mjög sterkt og gott og fallegt hjarta. Fólki sem hann þykir vænt um, hann þykir svo óendanlega vænt um fólki sem... Það er að besta við hann. Hann er bara einn stór gullmóli, myndi ég segja. Þannig svo er ég ekki múin að vera með honum í næstu 8 ár. Hvað er að mest svona, já, pirrandi við Tómas? Ég myndi segja það mest pirrandi við Tómas er að hann svona... Hann ofhugsa svo mikið þegar kemur að eldamennsku. Þannig að ef hann þarf að gera sér að borða þá verða bara, það er svo ógæslega erfitt fyrir hann. Það er bara svona, ég þarf að elda og maður bara svona, já það tekur kannski kortur að gera sem maður langar að gera. En hann er bara svona, ég hef ekki tíma, það er erfitt. Það er ekki hann, ég kann heldur ekkit það mikið að elda en við eigum foreldrar sem að kunna elda þannig að við þurfum bara að læra. Fínt að það sem að flytja heim, þannig að við getum lært eitthvað aðeins betur. Hann er ágætur. Getur verið með vlog og klippi námskeið? Og það er sniðugt. Hvernig er það með YouTube og copyright? Má setja venjuleg fræg lög í vídeo sitt? Nei, það má ekki. Þess vegna myndi ég að mæla með því að skoða til dæmis Autolibrary. Ég myndi bara skrifa no copyright music. Þannig að það þýðir að þú veist, þú mátt nota tónlistina. Ef þú skoður undir vídeoinn mín, þá sérðu alltaf undir að ég er að gefa fullt af kredit. Að lesa vel undir lögin. Hvort þú þurfur að gefa kredit eða ekki. En þú mátt ekki nota bara eitthvað lag frá Bruno Mars. Þá ertu í byllinu copyrighted. Hvernig kynntist þú kærastanum þínum? Ég er kannski að taka Tómas með mér í þetta. Ok, ég ætla að segja
hvenær ég sá hann fyrst. Það var 2012. Ég var í fermingu hjá vinafólki, en það basically vinafólk Tómasar líka. Ég sá Tómas og ég var bara, ég held ég að SMS á Möggu. Og hann bara, oh my god, það geða sæti strákur hérna. Svo fer ég og finn út úr í hver hann er. Ingi Þór, strákurinn sem við vorum í fermingu hjá, hann var eitthvað svona peppa mig eitthvað. Pókaði hann, pótaði hann og ég pótaði í Tómas á Facebook. Fyrir 8 árum þá vorum við í Páskabingó sem förum alltaf í Kjósinni og hann með bústað þar náttúrulega í Kjósinni líka, þannig að það var svona Páskabingó og ég svona sá hann og við áttum svona augnkontakt. En já, svo byrjuðum við bara hittast og hittumst alltaf og vorum saman þá náttúrulega útivistatíminn og búinn, tókum svo strætó heim. Það var svona í svolítið tíma, við varum svo ung. En já, hér erum við. Ég held að þetta sé komið gott. Þetta var vonandi bara ágætt vídeó og skemmtilegt að svara svona spurningum. Takk fyrir að horfa og eða góðan dag. Sjáumst í næsta vídeói. Ég veit ekki hvað það verður. Eitthvað skemmtilegt.